Kamjong District wui projects Additional Chief Secretary na review sāhaira. Pungba Khullen li Hulok Gibbon Conservation and Breeding Center, Leisen li weaver bingwui common workshed semkhavai foundation stone shunhaira. RIMS Imphal li rot khamara chokta services suspend sāhaira. India wui kathara GST reforms aja zatna phokhaira. Ngalei hili kasem vote yurli katom khavai PM Modi na kasat haira. Leikhyang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing maisaina nganāngarumsa. Kamjong shong scheme project ngatateidawui kashok kazang Additional Chief Secretary Anurag Bajpai na review sāhaira. PCCF and HOFF Anurag Bajpai na ajahon tarik 9 thang district chiwui schemes projects review sākhavai vāya. Additional Chief Secretary li ngasoda Debala Laiphrakpam IFS, Conservator of Forest, Eastern Circle, Elangbam Jiten Singh, Director, Handloom and Textile, Rangnameirang Peter, DC Kamjong District kala DFO, DLO bing zanga. Anurag Bajpai na village headman kala yarui kathānabingli khangasan samphanga. Kharar ngahong khavang kakhuili yarui community na yangkasangwui kankhana, kharar ngahongwui eina samkaphang shichinkhulda ramnaobingwui kharing kharak mathāmei ngasak kapai maram hāngsanga. Ramnaobing chili kahā lingsang khavaila kasatsangda concerned department na katom khami singkhui khavai hānga. Carbon financing li khangasun projects maramlila kasatsanga. Eco tourism maram Shingja Community Hall li ngasanda tourism potential wui vang infrastructure mathāsang khavai projects ngatateida rākapai Anurag Bajpai na hānga. Local art and craft kala ramnaobingwui socio-economic hakkasang, reikasangwui vangla hāngsanga. Department ngatateidawui DLO bing zangda Anurag Bajpai na review kazip pamhaira. Khayailui zatnada khaleiwui ningkakrik phongkashok kala chili ngasunda local naobingwui langphai khavai apong leikhavai local industries semkakā maram ngasanna. Kala environment li masāzala hakkasang reikasang khuirā khavai maram ngasanna. Handloom and Textile Industries wui azingli khalei scheme, Cluster Development Program wui eina apong kala resources khalalei shichin kakhui kala advanced machines singda skill mathākasang maramla hānga. Additional Chief Secretary na Mini Dry Fruit Units launch sāmihaira. Mini Dry Fruit Units chi Nation First at 75 campaign azingli 75 self-help groups na kasemna. Pungba Khullen Village li Nayong Yur Hulok Gibbon wui vang Conservation and Breeding Center semkhavai foundation stone Bajpai na shunmihaira. Leisen Village li kashan kachon kharaknao weaver bingwui vang common workshed semmira da chiwui foundation stone la shunmihaira. Kala kha chiwui weaver bingli handlooms 95 yaomihaira. Additional Chief Secretary china thānda team china Leisen Village li industrial estate semkhavai proposed apam inspect sāhaira. Pao hi Kamjong DIO na khamayā athishurda phongkhamina. Nao pharatli ngasunda kathiwui eina Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal li rot khamara chokhaira. Lilong Chaching Awang Leikaiwui mi, Jingshubam Niranwui preiva zingkum 35, Jingshubam Manju nao pharatwui eina mawon sāthui kahaina. IT pao athishurda Manjuli tarik 16 thang arishangli khuivālaga, achahon tarik 9 ngashun pung 2:30 shikhali caesarean operation sālaga shanao akha pharākhuiya chi. Nao pharāshok kahaiwui thili excessive bleeding leihaoda doctors na kakhane surgery advice sāya chi. Ngazin pung 8 shikhali procedure wui thili Manju ning maleiluithuwa kala ICU li khuivāhaowa chi. A kānthuihaira kaji RIMS authorities na shimkhurli ngathor pung 3:30 shikhali hānga chi. Otshot chiwui vang local clubs, Meira Paibis kala Manjuwui shimkhurna RIMS wui Superintendent Dr. Pritam li samphangda tharkhami demand vāsāya. Kha kazip chili tuitak makhuirarla kupsanghaowa. Ning maringkaphā yaruina MS office sākhayangmida chili doctor akha sāzahaowa chi. Rot khamara chokkahai chili ngasunda service suspension ngavaohaira. Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal li Teachers and Medical Officers Association, TAMOA na services saikora suspend sāhaira. Institute chili OPD, emergency, routine OT kala BME zangda service mamila leisāra jihaira. Tuitak hi senior consultant li assault sākahaiwui vangna da hānga. Aya mathang TAMOA na assault chili condemn kasā kala social media li makhamashung pao khangayaoli makhamayā phongshoka. Healthcare provider bingwui vang safe kasā working environment leingasak khavai kathāka pheikar khuikhami association china demand sāya. TAMOA na tuitak khuikahai athishurda culprit bingwui tungli First Information Report, FIR thāsangra. RIMS authorities na formal condemnation statement shokra kala institute chili security lapses khaleiwui inquiry leingasakra kaji hānga. TAMOA na kahāng, healthcare provider bingwui ot kasā environment safe kasā kala conducive sākahai tharan mang normal duty haophokra. Aja Pi tarik 22wui eina India na Next Generation GST reforms shurphok haira. Richumnao kachiva GST reforms wui katong samphangra. GST reforms hina India wui hakkasang khararchan thakmei ngasakra kaji Prime Minister wui Nation Address li hānghaira. Prime Minister Narendra Modi na aya ngazin ngalei hiwui richumnao saikorali video conferencing eina address sāya. Navratri phanit khamayon salam khami eina ngasoda Atmanirbhar Bharat campaign wui khamataiya pheikar khuiphok haira kaji hānga. Aja eina GST Budget Utsav Savings Festival India haophokra kaji hāngda GST li khangachei khuirā kahai hina yarui ot khalo paimei haora da hānga. GST structure kathar azingli ara kachunga 5% kala 18% tax slabs li leira kaji hānga. Thangthang shikachin otyur aman paimei haora kaji hāngda kashak kazā, ari arai, sabon, toothbrushes, toothpaste, health and life insurance hikathā goods and services hi tax free maningakha 5% tax wuili zangra kaji hānga. Rida 12% tax per kasā otyur kachunga kaja 99% shikha 5% tax bracket li zanghaira. Kala lupā 12 lakh eina tangda income tax free sāmihaira kaji hāngsanga. GST rates teomeida shim kasemranu, TV, refrigerator, scooter, bike, gari hikathā aman suitāra da hānga. Ithumna theipai, GST kathar hi hakkhamahā phākhamatai khangachei khuikharā maningmana, kha rida leikasā chili phākhamei kharāna. Prime Minister na Swadeshi maramlila kasatsanga. Ngalei kateili kachihān suitā khavai, ngalei hiwui eina semkashok, ngalei hiwui ot khalo, ngalei hiwui ot khayor Made in India li katom khavai Modi na kasatsanga. Mizoram shong lupā crore 9 manwui meth tukhui haira. Myanmar leiret ngalem Mizoramwui Champhai District li methamphetamine tablets lupā 9.12 crore shikhawui tukhuida mi akhali tukhui haira. Nishari kahai pao samphangda Sothang Police na Zotlang area li operation khavāli methamphetamine tablets chi 70.20 kg situi lungli thumhai kasāna da police na hānga. Methamphetamine hi ice maningakha crystal meth dala hoda addictive sālāk kahai, panglāk kahai nisharina. Methamphetamine tablets hi India li ban sākahai nisharina. Class 11 eina 12 curriculum li skill based katam kashi leingasak khavai Indian sorkarna khangarān sādalei. National Education Policy 2020 wui recommendations athishurda class 11 eina 12 wui curriculum li skill based learning zangngasak khavai sādalei kaji aya Union Minister Dharmendra Pradhan na hānga. Union Education Minister china kahāng, kachā khangayi level li wortamrin worchishutli khamataiya khangachei khuikharā darkar sāya. Kala chi National Education Policy 2020 na recommend kasāna. Class 11 eina 12 li skill based curriculum sangkhavai ot sādalei kaji hi Union Minister china Indian Institute of Technology, Madras li khamatuili kahāngna. Jingshubam O Manju mawon sāthui kahai maramli Regional Institute of Medical Sciences, RIMS na kakhanang phongshokda shimkhurli condolences mihaira. Lilong Chajingwui mi, zingkum 35, Jingshubam O Manju nao Bharatwui kasak eina RIMS Hospital li thisang kahaina. Otshot china shimkhur kala ramnaobingli maringkaphā phungngasakta, aruishang authorities wui accountability demand kasā project sāhaira. Agitation chili RIMS professor akhali assault sāhaowa kala aruishangwui property sākhayang mihaowa da hānga. Kakhanang sikafa samphangda khalei chi aruishangna theiakha, ainli matungda rot khamarat otsakli condemn sāya kaji aruishang china kapishoka. Medical staff li manhandle kasā kala public property sākakhayang otsakli mamayāmana da aruishang china kapishoka. Chikathā otsak china kankhana healthcare services li kahap leida legal consequences samphangpaiya kaji RIMS na hānghaira. Mi kathi maram chi saklāk eina yangsangra, khamashung theikhui khavai darkar kasā pheikar khuira, kala khangayi ain shongpungzā athishurda grievances yangsangra kaji RIMS na tuimihaira. Chingri khavai, public institutions li khayāshi khavai kala maram chi resolve kasāli cooperate sākhavai RIMS administration na yaruili ngakaohaira. Tangkhulnaoli assault kasā otshotli ngasunda Kangpokpi Police na mi akhali tukhuihaira. Tarik 12 thang Kingson Kashungli assault sāhaowa kaji case li ngasunda police na zingkum 29 Sebem Lopum K Phoipi Motbungwui mili tukhuihaira kaji pao samphanga. Otshot chiwui vang suo motu first information report thāsanghaira. Aya ngazin IT pao athishurda suspect police custody li haida investigation zatmahungda lei. Latluida aja khamataiya paobing. Kamjong District wui projects Additional Chief Secretary na review sāhaira. Pungba Khullenli Hoolock Gibbon Conservation and Breeding Centre, Leisanli weaver bingwui common workshop semkhavai foundation stone shunhaira. RIMS Imphal li rot khamarat shokta services suspend sāhaira. India wui kathara GST reforms aja zatnā phokhaira. Ngalei hili kasem otyurli katom khavai PM Modi na kasat haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāseranu.